Okay, my people, Mommy Beatrice Okpaika don come answer to Jama First Lady. Welcome back to React to Aproko Matters. If na your first time of coming across my YouTube channel, please hit the subscribe button. If na my Facebook page, hit the follow button. As you do so, may God bless you. My people, mother-in-law matter don turn to saga between presenters. As we dey talk so, my people, presenters don begin dey saga theirself because of mother-in-law. Presenters dey give theirself gbas gbos because of mother-in-law matter. Hey, who no join mother-in-law? The other person wey join mother-in-law go begin dey give the other presenters wey dey against mother-in-law water water, my people. They say wahala not too much. Anything wey come Edo cyberspace, e must different though. Definitely, e must different. They go carry the matter for head like agege bread. Anyway, guys, make una help me subscribe to this channel for more updates. Jama last lady say, why not carry, why not swear say belle, why not, if he carry belle, Kevin go road work. Why not swear that one? They come swear for me. Let me, my pikin, let me give am small. You know me now. Me, I know this year, I no gree for anybody, my darling. I no gree. Jama last lady, the who lost lady, come and insult me. Even your husband is telling you. That's why I know you are the one that control your husband. Even your husband, they tell you, say, leave am, leave am, leave Okpeka, leave am. You see, they say, no, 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 no. I must talk, I must talk. Because you are the one who is controlling. We all we know. Ah, now wetin juju wey you go carry? The thing wanna play there, now I take talk to you. He say he senior me. Jama lost lady, I been you lost. You dey hear me? You say you senior me. Yes, I know. You senior me. But I know say you senior your husband. Now him make you feel gbalo, you and your mama. You and your mama. Gladys say you be winch. Wetin you do? Gladys talk say, Aziohin, you do anything? You no see anything do now. They say you carry belle, Kevin belle, go dey sleep with your Igbo men for black men, Senegal, Ghana. You, what you do? Why you not swear for that one? Larry. You may well Google. I go, I go. No be only me talk put o. You never beat them, make you use and take their, you go beat their for under. They no go. Hey, again, Iman Awe me sef na old woman. Me even senior am. I'm 67 years old. I know. Like I so much believe now. She go there around 50 something. I don't know. Oh, yeah, you may watch it. I know the day when they go biker. So she got no right to call me out every day, insult me. No be me say mo biker no born for abroad. Yes. Ugwe o, iju e odo abewebu. Listen to me. I no go born pikin when you born for abroad. Wey be say na you dey barb your children hair. Money when government dey pay your children to carry your children go barbing school, buy cloth for them, you no dey use am. You are using it to buy makeup, makeup you no sabi makeup. You are using all those money to say your husband can buy a house. The money the government is paying you for the rent, for it. You think say na government dey pay for me for abroad? Eh? Are you? Ugwa nene webi you ugwa zuwa. Ya? Iju ano lo popo bo kun wa o wa. Iju ano no kobo kobo o la hia la hia pion pion pion. Uzuo. Ugwa zuwa. Ya, you dey craze. You know where? Okay, see you now. Ima wa no peka bia we bo. Oma we bia we bo ni. Oma we bia. Bi when wa vio, wa vio la dia ni ya ye sono sono. Ni ya ye saka saka. Amana you nutama enu ya dole tu ya, you can't repair their hair. If they not use mouth to tell you dress your children, you cannot dress them. You are using government money to enrich yourself without the children. You and your husband will carry this thing. Now the barb na children. You no know see hair one na the barb na children. You know they get shape. No shape. Now me go come born children wey be say shape. I no fit train them. Government will help me feed them, train them, school fees, everything. You are still bragging. If you see my children, you go know them. My children in suburb, eh? They go there, get out of there. How many times you don carry your children go swimming pool? Where Azua? Eh? Yeah, you know everything they do in Nigeria is money. So my children, I spend money on them. That's why they look good. They look nice. No better cloth. Even you, no better cloth for your body. All the clothes now, all those Caritas cloth where they pack give una. Eh? Now you want to compare me, Gugu. Guys, share this video, Joe. Share this video at the verse. Guys, share, share. German lost lady, what's your problem? What is your problem? Okpaika Lare, come. See me. No be me say make you come abroad, come wait for this Europe o. I cannot even. Oh, when he meze, where you where? Why it is so? The level they take manage you and your mama when they go native doctor. Somebody like my mom now cannot send my mom to native doctor. He will not go because he know that one is not the way. Even though somebody they curse and do everything, he know that that place is not the way. It's not the way. All right? When we mwe bonia, when we mwe, see, you, first of all, you can't first go carry Ayela la knock your husband mama. Yeah? He don't since 4 years. Nu yale yela last. Your husband mama don Ukpugwe. Instead make you marry a better wife, they will say no. They want go marry Okuo put for us. You be Okuo, Okuo, no Zagowa. Now you be. Come on, dear. No, no, no. I leave there since then. You know, husband still dey say, "No talk to her, no talk to her." You know, yeah. But do you know that this woman continue to call on me, call on me. It's not nice. I'm still calling you now. Don't rub your mouth, fool. Ni pe oko we. Where to stop, I mean? It just be like, it's one now. That one, why we, only Christmas, happy Christmas. Maybe why we go need. So, you know, why we happy Christmas. Can you imagine? You know, so. Una no know who they call her happy Christmas. I know you love us. We love you too. But too much of everything is bad. You understand? I don't know who tell Okpaika say, ah, God, this evening, see motor. Talk now. I don't know who tell Okpaika say it can only be a, say na only saga you fit take make am for social media. Let me tell you, I dey work, oh. 24 hours, I'm working. I not be like you, wey dey asshole, liability of German government. You are not working now. It's only, now you are supposed to tell her that one, say, na social media, now you dey take feed. Feed me. Because I work. I earn money. Yeah? Wa mai na robi, wa do robi joda for where? Who do robi no sike where? Why you ever any? You dey eat. Omo dear. Ya gbegbe wa. I don't know how, where they get that orientation from. You understand? So, Okpaika have been calling on me, talking, talking. They be, "Okpa, na so juju, na so." I dey come, I reach house just now, na house we dey go so. So if I reach house, I'll sit down where, then I go, I'll carry a video, I'll see where they reply am. I don't know whether na force person take be friend to person. Who be your friend? Who is looking for your friend? Huh? Okay, not be me they talk to. For this point, go. You not talk to me again, no. Una dey hear? That small one wey dey tell kpegere. From this point, go, you come dey insult your husband, mama, insult all those commenters wey dey comment for. Because I watch the video, I be no wan reply and say, "What is this nonsense?" No be force. I no be anybody friend for this social media. Oh, nobody wants you. They say you be azen. You don't hear say they talk and say you be azen. Who need azen for body? The one who go azen with me. I be no hear say like say you be azen. What Elijah well? Husband, my husband friend to me and our children. That's all. I don't get. Us we aje. E don reach you do. Only your children and your husband be your friend. Who wan say? Anybody wey dey this world wey say no get friend, you know say na bad type. Na bad person. Na e no get friend left, e no get friend right. My husband, my children. No, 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 no. You must see somebody wey you dey play with, wey you dey talk to. Because say they be bad person, they don't have any friend. Only bad friend, only girlfriend. You get? So this woman have been calling me, and the woman talk a lot of rubbish yesterday. I look her, she don dey talk since. At least she supposed say, ah, this girl, or this. Na now be one. Na now be one stop. You say no, you no want me I stop, make I come. Yeah? Na now be one stop. Una dey hear me so, I be one stop, make I come give your husband mama wey for wrong. Because that woman get a lot of wrong. Oh. Una dey hear wetin I talk for the interview when that woman go, some place dey wey right, some place dey wey wrong. But this girl now wey carry belle go do ashawo. Eh? Wey carry belle go do igbe agia for road work. Igbe are na solo yo, mota ya da me here. Go hear am o. You no carry juju for that. Interview when your husband mama go say we mo ko ya gba ashawo bupo. They not talk to me. Now I leave it, they look. Okpaika no hear. Okpaika continue to dey insult person wey know the day when they born am. Person wey better pass am for abroad. Me, Okpaika no be mate. I see Okpaika. You see person wey be say since e dey social media, never go Nigeria once. See person wey better pass Okpaika. Since e dey abroad, e never go see mama wey dey go kpokpo, but wey dey go native doctor up and down. Wey be say e mama dey from native doctor, dey enter native doctor. E never go Nigeria. E dey come say better pass me. Me wey be say I go buy ticket. No, no. I'm gonna buy ticket one point something. Iya ye Nigeria ye. 18 na wo, 18 na, 18 na, 18 na do wa bebo. 18 wa, because I was expecting now you and your husband supposed to dey fly up and down, go here, there, there. Since you say you better pass me, you no feel better. You still dey one place, dey government property. Government na go pay your rent. Yeah, government go feed your children. Government go feed your husband. Eh? Why you never fit buy ticket go see that your mama wey know all the native doctor wey dey Benin? So tey e comot for Benin na Yoruba land. Ekuru wana gbale Kevin dey yoto. Well, na for that Kevin na dey come go last. Or we may you, no be me talk am, na native doctor talk am. Or we may you, I know your mother very well. Why you go know abi omu wey yeba? Your mama carry kpekus go there when you know her very well. Abi obo we woli, we na we a woli we bukpo, woli, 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 woli. Eh? I dey tell you, I say whether the native doctor where your mama dey go up and down. So how you? You sleep with your mom? Huh? Are you all right? Are you okay? You are very stupid. You just say I be your husband mama. I no be your husband mama o. I be another person mama wey responsible. You dey hear, you never see where my son-in-law dey insult me. God forbid. They give me respect. But your mama was clapping her. Ah, gbogbo mi wo mo. Why? Your mama was clapping her. You was clapping her. You was clapping her. He was clapping her for nonsense. He say, me say, oh, me, I will you. Wa settle. Wa mwezo for. He can't join you. They go native doctor up and down. Is that a good mother? If you not be yale or be yale. I come back. I drop. I no want talk to her for you. Where you want talk to me? Mona, help me go call her. Call Opaika. Call. Tell her say Jama first lady dey call her. Anything you like, you call me. Yeah, hey. I no call you today because a day when you be, a day when you be, your husband mama young pass you. So I no fit tell you a day. You be Jama last lady. Why we laugh you all? Everybody dey be a Jama lady. When I do we laugh way. Amen. Amen. In Jesus' name. See, people curse her for them. In the mighty name of Jesus, you go marry person like people call the curse her. Your brother or your boy or your pikin, they will marry person like you. Now they call, you not contact me again. Now, that's all I go dey. My children, my boys, three boys children will marry somebody like their mother. So shall it be for you. Automatic. Bad mother. Okay, yes. No, no. If you be good mother, if you be good mother, no matter how your husband mama go do you reach, why you not apologize and move on and block am? Eh? Tina, as it to say you be good person. As your husband mama curse you, curse you, curse you, you go kneel down beg am. If you see say no here, you go block am for WhatsApp. Block am for calling you. So that make peace reign. Or anything wey they do, you not concern you. Why you let am concern you? Because where you were, una go native doctor one and the waka up and down. Oh, no, no, on that boy, your boy, when you dey talk, you go see marriage exactly like your mama. 1,500 naira. Oh, we marry video. Okay? So, wetin that one mean? Omo, no, yeah, I no use myself. You see when you use the boss, God go let una brother marry woman like me. Who were you born with? You no go possible again because I've been taking, I've been taken. Somebody You have been taken. Who is taking you? Have taken me. Who is taking you? It can only be possible for Who is taking you? West children. And then for black, oh, and then for white, they want marry. They will Who is taking you? Who is taking you? The same grace na also like their mama. Exactly. So shall it be. Let your children see, ame. See, my people, not to say make your children, eh? Make your children's people resemble you. Oh, if you know you are a bad person. Because this one now, the behavior of this woman, if his daughter go marry, the husband mama get the character of this woman. Not say the husband will go, he pikin will go house. Make una not pray that kind of prayer when you know you are not good. Oh. You dey hear? You don't have patience. Number one, this woman, body dey pepper her, you not get patience, you not get respect. Only to native doctor e reach hand. Somebody go, me, I'll call you, call the pray. Guy, let your pikin be, no. Because all in life, no one is good inside. That to lock your husband, tie him, because he with him mama, your husband mama, they quarrel. You go say, "Who will give me your money?" You will never see that your husband again. Ona gbalo, he have je. Eh? They put her for where they know they put her where, Obi, when they go, no mind. That woman go cry, Obi, man, oh, veer. Oh, money, I don't collect time. Imo nya, everything wa kwa me bo. Ori man no, ori man no, me. Iye mi e, o gba gbalo. O wa ni yes. Boy! Yeah. Why the native doctor dey say, Jesus, that's my prayer for them. Why say you know your mama? They put them first. Yes. Love them and protect them. Show them the way to be among in a lawful way. No be Why you not show your husband mama, mama, play along? Why you not carry along? If husband mama not wise, why you not tell her, say, "Mommy, according to your story of your husband beat you, please, mommy, don't use that one to follow me, mommy." You don't know how to talk. No use that one to follow me because no be me send you there. Yeah, and no be your son send you there. Na your choice, na love, na carry you go there. Why they encourage the other phone? You no fit encourage the woman. Eh? You no fit encourage her. Una zuo Kevin wa. Uwe zuo wa ni. We no can Kevin you see. Organically, where don't be money wey you will make, you cannot keep it in the country where you live. In Jesus' name, na my prayer for my children be that. Who send una? Go and lie down. Because I know if I be person wey dey brag, many of una sleep, una no wake up. Na lie, you no come on. As we know you reach, you dey brag. We don't know you. You are a braggadom. Yeah. Wetin you want to brag for people for social media? You no dey brag. When una buy car, you no brag. Una dey hear? You no dey brag o. When the husband buy this car, he take am yon people for social media here. He carry am come out and say, "See our car, see our car, our car." He to say you still get 18 and over. You for still bring am. Oyo government, you for still bring am. When government dey help am, aba born, you dey born. Government is taking care. You think my daughter children dey take, na government dey gba oya? You want, you hear say na Obaseki dey take care of my children? Or be you hear say Emi Lokon na dey take care of my children? Don't matter. Hello, my amazing people. Mommy B don come reply to German First Lady. According to German First Lady, she do one video, come talk to Mommy B, say make e leave her for waist o, Mommy B dey pork on her. Unto the mother-in-law matter, say Mommy B take the matter personal. Mommy B don come reply to German First Lady. My people, they say wahala not too much. Abeg, make una drop una thoughts in the comment section and not forget to subscribe to my YouTube channel and my Facebook page. As you do so, may Jehovah bless you guys. See you guys on my next one. Bye bye.